suwa, ama llulla, ama qulla, amataq llapanchikpa awqankichik wawqillaykuna pallaykuna kaynata chaykaramuchkanchik rimariyninchik nisqan programanchikwan. Kunan punchaw 13 noviembre killa. Chaynaq puntaman pillayasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Kaypiqa rimakuykullaykichik taytanchikpa sutinpi kay programa rimariyninchik uyariqkunata. Chaynaqa riki willakuykunamanña illallasunchik. Pasakuwan willakuykuna mana mana. Bueno. Listo. Wawqillaykuna pallaykuna, congresistas, congresistas de la República, Boluarte ministronkuna mayta rispapas mana allin chaskisqachu. Manam allinta chaskillanku. Prácticamente este siempre chiqnisqanku mana chay cuenta qukunkuchu. Ima ninku chaymi llaqta chiqniptin. Yanqamantam chiqniwanku ninchik, aw? Chay allin rurasqaymanta chiqniwanku ninchu. Allin ruraqkunataqa kusikuywan chaskinku. Kay tayta congresista Perú Libre, Perú Libremanta riqa, mana cualquier chay derecha castamanta congresista, sino Perú Librista. Hamlet Echevarría. Payta chaqay ronderokuna hapiruspanku kay Cajamarcapi purichisqaku plazapi. Puriy plazapi muyriqpi puriy nispa. Entonces kay plaza principal de Chota, provincia Chota, departamento Cajamarca, chay tayta Castillopa llaqtanpi ronderokuna. Chay congresistata castigasqaku wawqillaykuna. Kaymi castigokuna riki congresistakunata riki mana kaspiwanchu, mana linchamiento, mana. Payta puriykachinku plaza muyriqpi. ¿No? Chay sumaq allin rurakuyninmantami imamantaraqma. Imamantaraqma wawqillaykuna. Ari kay programapitaq nirqanchik wawqillaykuna pallaykuna. Qhawallanman churaykusaq. Rimarqanchik chay caballo aychamanta, ¿no? ¿No? Caballo aychamanta rimarqanchik. Kay mama Boluarte, congresista, congresista, no, ministra kaspan, caballo aychata mikuchisqa warmanchikkunata wawqillaykuna pallaykuna. Caballo aychata Tayta Castillo ministra, este presidente kaptin, Tayta Castillo presidente kaptin, kay mama Boluarte karqa ministra. Y como ministra caballo aychata mikuchisqa warmanchikkunata. Kunan chay ministra presidenta usurpadora. Haykapiya kay Boluarteta chayna hapiykuspa, ronderokuna hapiykuspa castiganqaku. Kunan qharichallaña kachkan, ¿no? Ministra kaspa caballo aychata runata mikuchirqa, astawan kunan como presidenta qaribi. Alluq aycha sapa ima culebra aychakunatas mikuchiwarqanchik. Chaqay Chinamanpas rantikunqa asno aychata. Kay mama Boluarteqa chaynata manachu qayrinpa Chinata rispan parlanakaramusqa. Nos ministrokuna rimarqa kunanqa exportasunchik asno aychatañam. Chaychiki paykuna como acostumbrado asno aycha, caballo aycha. Mikuypi, mikuchiypi mana ni kikinku mikunkupaschu. Mikuchiypi, aunque chinokunaqa nin paykunaqa acostumbrados chay asno aycha mikuyman, especial mikuykunas kan chay asno aychamanta. Bueno, chaykunata mana gustos son gustos. Cambio yunka runakuna uruta tukuy rikchaq uruta mikunku. Chayna paykuna rurani chinokunapapas. Pero kay ñuqanchikkunapa llaqta runapa mana chay urukunata mikunchikchu. Solamente uywachallata, rika. Raras veces venado, chayta. Luychuta, luychuta hapin, wañuchispa mikunku porque Ya cabra aychachina miskicha más miskita. ¿Qué tal qhali warma wawqillaykuna panikuna? ¿Qué tal qhali warma? Chayna willakuykunaña puririchkan redespi rikaw. Mama Boluarte ministra kaspan aychata caballo aychata warmanchikkunata mikuchisqa. Ah, Iskuchaka Puno carretera bueno. Kunan chay parokunamanta rimasunchik. Kay Boluartemantaqa rimasunchik. Chayna wawqillaykuna pañaykuna pasakurqa. Bien. Kay Limapa apakuchkan kunanmanta chay foro APEC nisqan paqarin mincharaq. Aunque ña turistanchikkuna chayamurqaña, por ejemplo, chay chay sultán chayamurqa lunestaraq. Porque lunesmanta programas karqa, ña parlaron ña mama Boluartewan, Boluarteman chaskikun premiokunatapas. Chay runaqa LGTB kunata mas gustanchu, may chay ministro aytapas, ministro. Ministro Hassan Bolkay, kay ministropa llaqtanpiqa mana LGTB kanchu wawqikuna panikuna. Leyta ruwakuykun chay qharipura warmipura casarakuqkuna imapas casarakuy ah chaytaqa chinkachinanchik puchukachinanchik wañuchinanchik. Ima nichkanña LGTB kuna Tape su ministra usurpadora presidenta favorita, huk violador de derechos humanos de los LGTB chay chaskikuyku. Chayta chaskikuyku. Chaynataq Shimbao, Shimbao mana hamunchu nichkarqanchik. Bueno, mana hamunchu. Ah, chaynataq ñas chayaramunña riki Australia, ministro de Australia. Chimbaomanta rimaspaqa, bueno, kunankama tarikullarqa Brasilpi, Brasilpi sirqa chay 20 economías más grandes del mundo nisqan huñunakurqaku. Mientras kay Perupi llantamos los 21 economías del Asia Pacífico, chayna, mana más grandes ni menos. Claro, chay ukupi kachkan China, chay ukupi kachkan Japón, Australia, son potencias mundiales, México. Pero México mana chayamunchu, México mana chayamunchu. Ah, bien, bueno, chay APECmanta mana ancha rimaysunchu, pero ichaqa rimarisun kay parokunamanta, qayna punchawmanta ña parokunaqa qallarirqaña. Kunan punchawpaq paro karqa rika yaqa ima niswantaq achka llaqtakuna mana yaqa llapan niswanchu porque mana llapanpichu. Achka llaqtakunapi wawqillaykuna pallaykuna. A ver si tenemos estito y Maracay. Entonces, por ejemplo, Lambayeque, may suyukunapitaqa mana llapantachu, pero wakillantapas rimarisunchik rikaw. Lambayeque nisqanpi chaqay Panamericana Norte nisqanta tapaykullasqaku, harkaykachillasqaku. Para hapiramullawan qayna punchawpas kunanpas uhuñataq gripinayawachkan mallay mama gripiruwanqapas. Entonces Lambayeque lawpi norte lawpi chaqay paro de transportistas. Ah, chaypi bloqueo carreterata lliw rumikunawan churaparun mana pasikananpaq. Ña nortepiqa qallaykun protesta qayna punchawmantaraq. Kunan punchaw siguirqaku. Puno Ilave. Ah, chaypipas wawqillaykuna pallaykuna. Chay lindata tapaykullarqaku, lindapi kachkan chaka. Chay chakata taparullarqaku wawqillaykuna pallaykuna mana pasi karqachu. Chay Ilave chaka chay chimparun hinaspa Boliviamanña yaykurunki, manaña Perupiñachu. Bolivia ukupiña tarikurunki. Kunan chaypi waqaya harkaykachillasqaku aw. A ver si ponemos chakata tapachkanku. Vamos a poner el video. Ahí está. Ahí chay. A ver, a ver, a ver. Ah, aceptar, ahora sí. Ahí está. Chaqay tarikullachu wawqillakuna apachkanku imata wak harkachikuta. Harkachikuta apachkanku. Aqay kaypaq tanqachkanku, ves. Especial preparasqachu karqa, carrokunapas chimpanam karqa, carrokunatapas harkarunku. Naqa kay puente internacional de Ilave kunan punchaw wichqasqa tarikullarqa wawqillakuna pallakuna. Carropas mayma kanchu, carrochanku kikinku purisqanku carro imapaschá. Waqaylla fierrotapas machu machu chakaykunku mana facilta. Transportistakunapas huk lawninkunata pasakunankupaq. Nichkarqanchik kay Lambayeque, Lambayequepipas kachkan, a ver kunanñataq qawarina kachun kay Chimbote, imaynataq Chimbotepi karqa kay paro. Más riqsisqa como paro de transportistas, pero mana en realidad chaychu karqa sino es paro nacional riki, en diferentes gremios nisqan riki o frentes nisqan riki qayanakuykurqaku. Chay ukupi karqa transportistas riki. Chimbote puririrqaku. Kunan punchaw, miércoles 13 de noviembre. Bien, chaykamalla riki uyarisunchik. Ah, Lima. Limapipas wawqillakuna pallakuna karqa movilizacionkunaqa. Ah, kakullarqa, a ver kaypi qhawarisunchik. Video, videochu fotochu ima chay. A ver, videochusmi. Maytay pasallarqapas, mamaña mama kunanqa ni kasqañachu chay videonchikqa. Ratuchalla corta hurqurusqaku. Ari kay nakunata chay movilización nisqan chay. A ver, ¿dónde sigue esto? Nape. A ver, vamos a cambiar de plataforma. Bien, wawqillaykuna panichallaykuna. Ah, kayqa napim karqa. Allá, ahí son. Ah, bien. Ah, rimachkan chay paromanta. Ah, chayna apakuykullarqa wawqillaykuna. Ah, Lima. Ah, ya manam lliwchata sutachu copiasqanchik. Ah, sí. Qawachikuyta munasanchik, a ver. A ver si eso abre. Ahora sí, kichachkani. ¿No? Kayna Limapi karqa movilización. Movilización de Lima. Chay ninku, a ver, yapachaykuchun. Ninku riki kay avenida Abancay nisqantas taparuman kasqa. Kay policiakuna waknaña. Kay runakunapas waknaña. Son 20,000 policías nichkanmi kaw. ¿Qué tal 20,000 policías? Imachiki. Kay protestakuna, policiapas tanto y tanto. Chay inseguridad ciudadana nisqanqa. Suwakunanpaq, suwakunanpaq. Doctor Doctor chay kuchi capador, señor asaltante. Bueno, chaynata nirqanku, kuchi capador, asaltante, de cuello y corbata, castankuna, de cuello y corbata, chayqa señores congresistas y chaynata wakin funcionarios diferentes áreas kaq, paykuna. Y kunan qhawarichkanchik kaypi kaq protestakuna kachkan wawqillaykuna panikuna, protestas. No, este. A ver, más rimari wawqillaykuna panillaykuna, más rimari. Kay paromanta avanzasunchik maschatawan. Kayna paro Limapi karqa kaqaya. Ah, manam kayqa Cuscoñam, Cusco. A ver, Cuscochu Limachu. Ah, Limam kayqa. Avenida Abancay nisqanta harkarqarinku. Kaypipas letrerota rakuykuspankuraq. Sede del Congreso, archivamiento de la ley de terrorismo urbano nispa churaykamunku. Entonces, actualizado. Chayna pasakurullarqa wawqillaykuna panillaykuna. ¿Qué tal law? ¿Qué tal paro? Más paromanta rimaspaqa igual kay paro seco nisqanchik programasqaku kay Cusco lawpiqa. Cuscopi chaynaqa wawqillaykuna panillaykuna paro secopaq, o sea kunan mana willasunkiraqchu porque manaraq ministro sutinchasqaraqchu. Ahí está paro. Maypintaq an Cusco, paro Cuscoñam kaq, kaymi Cusco. Kay Lima, ahí está, ¿no? Waqqa Limapi wawqillaykuna panillaykuna kay bloqueo nisqanta ruraykunku. Cuscopi an kayqa Cuscoñam. Cuscopi kay harway imayna, a ver, harwayninchu, a ver, ingreso Anticatica y Huancaro Santiago. Chaykunapi kay paro karun wawqillaykuna panillaykuna. A ver, más paro, más paromanta rimaptinchik wawqillay panichallay. Kayqa Akatay o Katay, ¿no? Está bloqueo en Ilave, Cusco, ña qawarunchikña kay mana Cuscopichu, sino queqa Europapi, ¿no? O sea, Europa por lo menos. Bueno. Imayna hamuranichu nispa nichkanku rikaw. Kay bloqueokuna kaptin mana pasayta atiptinku. Pero mana kay Ayacuchopiqa karqachu wawqillaykuna panillaykuna kay bloqueoqa. Kayqa maymanta distrito de Catay, Recuay, provincia Recuay. Chaypipas kay paro karqa wawqillaykuna panillaykuna. A ver, asllanpi reportasunchik porque chay paromanta rimasun hinaspaqa tukuy tuta chisyarusun. Ajay kay Limapi, ahí está movilización, Limapi. Paros. Kayta qawarunchikñachus, ¿no? Kay hanamantachus. Bueno. Paros en Huáncano, Santiago, Cusco. Por arco de Ticatica y Huancaro, Santiago. Nichu chaypis chay movilizacionkuna puririnman kasqa. Kay rumi churapasqaku. Chaymanta Cusco, Cusco, Cuscomanta rimachkanchik, ¿no? Chantukun, ahí está, Cusco 100% de paro, se hace respetar, nispan digamos. Así es. San Miguel. San Miguel manta. Bueno, mana kay San Tambo, San Miguel manta nichkanchik, mana chay Martín Kullupi llaqtanmanta, sino que Limapimi distrito San Miguel nisqan kan. Chaypi tukukunalla yachan. Chaynaqa A ver dónde está. Anlima San Miguel nisqanmanta rimachkanchik. Mana kay San Tambo Lamar San Miguelmantachu, mana chaymantachu. Limapipas chaqayarik avionkunaraq pawakachasqa wasikunapa hawanpi wawqichallay panchallay, avión guerrachu chay avión supersónico imayna como Limataqa riki a veces puyu tapaykun, puyu puyu chawpillapimi yachakunku. Entonces imaynanpi chay avión purikacharqa mapeo nisqantachu rurarqa puyu puyukuna kaptinchu chay chawpinta cuidaq cuidaspan purikacharqa, bueno imaynay karqapas. Ichaqa ninku avión si pasanman kasqa rato rato bullakuspan. Chayñataq riki wawqillaykuna pallaykuna kay Fuerzas Armadas, Fuerzas Armadas, Policía Nacional riki harka ha bueno harkarun sino este kay Fuerzas Armadas Policía Nacional paykunapa qullqintas qhawakuchkaqta qichuykuranku. Imaynanpi, a ver, kay manachu rimachkanchik helicópterokuna avionkuna rantiymanta, Boluartem rantichichkan chaypaq qullqita pistakamuchkan nispa. Ya. Huk empresas ganaron chay helicópterokunata kay Perú llaqtaman rantikunanpaq. Y chay empresa fantasma chay chay 20 millonista chay empresa fantasmaman depositaykun, pero ima chay empresa fantasmaqa. Kayna ya. Huk obraya kan hinati chaypi riki llamkachikunku rikaw menosllata pagaspa pitapas maytapas rikaw. Chaymi riki chay empresa fantasma. Ahí está. Una empresa fantasma, mayqintaq kay Millennium Melasi Coro MMC. Kay pinchka finalidad de que se repare 3 helicópteros, 15 helicópteros reparanqa. MI 171, Ship MI 101, M8 BT2. Ya listo. Kaypi nichkanchik kay empresa fantasma ganado. Sichu empresa fantasma nispaqa seguramente hukaqnin ministropo Boluartepo hukaqninpachik riqsisqapa chay empresas ganaykachinku rikaw. Y chaywan rantipakunqaku chay avionta. ¿Qué tal empresa fantasma? Oh? Mana existe empresakuna ganan estadopiqa mana Boluartewanqa. Chay qullqi aypunakunankupaqchusmi kay empresakunata ganachinku, mana ima expedienteyuqta. ¿No? ¿Qué tal empresón? Haykata apakunqa 20 millones nisqanta kay empresa fantasma. Pues, típico de la corrupción wawqillaykuna pallaykuna. Kunan kay empresa ganaykun chay proveenqa. Bueno, a veces rabianapaq hina kay willakuykuna, a veces asinapaq hina. A veces ganaspas kanchu kaynakunata willakuy chayamuptin, pero yachananchik ya kay willakuykunata. Yachananchik kay mama Boluarte warmanchikkunamanpas caballo aychakunata mikuchisqa ministra kaspan. Y chay fechamanta chay runakunaraq procesokunaraq hinalla siguichkan. 20 millonesta regalaykunqaku. Quizás chaywan tumpata allicharuq tukunqa rikaw. Quizás ima niswantaq hukaqnin autoridadpachusmi kay empresan fantasmaqa podría ser, quién sabe. Bueno. Bueno, chayllapin ya empresakuna dejaykusunchik ya, pero qipa punchawkunata yuyarichkasunchik. Congresopi a estos kay ima nisunta kay congresistakunata mana congresistas mana uyanpi yawarniyuq payman manchakuyllapas pinqakuyllapas kanchu. Y kunanqa paykuna chaskinqaku bono Navidad nisqanta 1700 soles. Chayna sumaq. 1700 nisqanta bono de Navidad chaskikunqaku. Canastankupaq imankupaq, chayta kusisqa kachkan Mari Carmen Alba, por ejemplo, nin. Allinmi ñuqanchik gastunchikkuna kachkan llumpaycha chayllawanpas minusyachaykunqacha gastunchik. Antes ya. Aw. Kay qullqita riki mañakusunchik mama Boluarteta nispa riki. Seguramente mañakunku chay qullqi kachiw puchu puchu hinaspa kunanñataq qullqita qunakuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Y kay bono Navidad nisqanta, a ver, qam wawqillay panillay bono Navidad. Ñachu hamuchkan ñuqallaypaq kanchu bono Navidadpas. Chayna kachkan. Wawqillaykuna pallaykuna kusisqa bononkutapas chaskikunqaku. Chaymanta wawqichallay panchallay, a ver si tenemos más avisos tukuchkasqa willakuykunapaq. A ver, siguisunchik. Pitaq kay? Eduardo Arana. Kay tayta Eduardo Aranas, premier en la sombra, o sea kay Eduardo Aranas asesoran. Y kunanqa chay mana allin cargopi papelllata ima niswantaq kay imam kaqta nisun chaw Eduardo Arana paysi kamachin arí manam chayna wawqillaykuna pallaykuna. Y pitaq kayman nin chay ex ministro Otárola, pues más riqsisqa como Matarola. Ya. Wawqillaykuna pallaykuna. Kay tayta Juan José Santibáñez. Kunanqa actual ministro rikaw. ¿Qué tal, oh? ¿Qué tal a ministros? ¿Qué tal primera? Chayna kanku awqillaykuna palaykuna paykunaqa. Llaqta wawakunata horas hora. Minutos hora nimuchkanman. Hora hora de mandar a la cana a estos ladronzuelos. Ah, bien. Ah, kikin tayta Matarolama kaykunata riman. Kunan rabiakurun, nispa kunanqa chuyay chuyayña rikurikurun. Puntata viajero kaspanqa. Chapuqraq. Ah, ¿qué tal, ministro? Quizás a veces tupachispa rimanchik imapaq chaynapi mana chay robots de la inteligencia artificial nisqankunaypa ruwananchikpaq. Ah, bien, más rimari wawqichalay panchalay, más rimari. Ah, primero se que ña chayaramunña. Tapi. Ah, va a haber cambio de tres ministros de Mama Boluarte. Acá aspecto corruptín señalamukuchkanña, ministro de Educación, primer lugar, payta cambiaykunqaku, iskay ministrotawan quizás chaykamaqa hasta más ministrokunatapas, ¿no? Cambiaymanqaku. Bien. Entonces kay tayta Otárola. Alberto Otárola. Ninriki manam Boluarteqa yachanchu ima ruwakuytapas, asesorninkunallam imatapas ruran. Boluarte rimaspaqa yanqakunata riman, ¿no? Simiqa imam kaq chuyachatam riman nispakunaraq. Y está Gustavo Adrianzen. Kaykunamanta rimarisqaqa. Así está las cosas. Animachakuyki, animachakuyki. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna. Más rimari wawqillaykuna, pallaykuna, más rimari. A ver, imarataq mamallay, urapas apurayllaman ripukuchkan. A ver si tenemos una vista. Mallay mama. Olaechea. A ver. Olaechea, Olaechea, Olaechea. Bueno, paymantaqa rimasunchik qhipataña. Paymantaqa rimay kasqa. A ver, ima willakuytaq último. Ahí está, ¿no? Los tres ministros. Kay kimsa ministrokunas. Kay kay hamuq punchawkunapaq juramentanqa nuevos tres nuevos ministros. Manam kanqachu cambio nichkarqa Otarola, ima sutin Otarolap cambio Adrianzen, paymi susiqa quedachanqaraq nichkanmiki, quedachasaraqmi nispa. Bueno, chaykama, saluditos para Allpa Urquna, wawqillaykuna, pallaykuna, saluditos para Allpa Urquna, desde Lima, Perú, para John Junior, John Curi Solier. Bueno, pasakullani, ripukullani, wawqillaykuna, pallaykuna, vamos a hablar más mañana ya, mañana ya. Más kunata rimarisunchik. Ari kay política nisqanmantaqa hay que tener bastante cuidado. Mama Boluarte monitoreamuchkan riki chay tayta Zuckerbergpiwan. Tima tupachichaspa riki rimana tumpa qiwichaspa. Chaynapi ama chay Zuckerbergpa robotninkuna hayparuwaspanchik suspenderuwananchikpaq. Chaynapaq wawqillaykuna tupachichamunchik. Ya, pampachaykullaychik. Mana pinapas karu. Pero chaynallata riki es que politicamanta rimaspaqa qiwichamuna. Chaynapi kay mana programanchikta cortarapuwananchikpaq. Hinalla llapan politicakunamanta rimakunanchikpaq. Kunan ripuchakullaniña paqariña ripayqa rikuriykamuchayqa rimariykusunchik mas willakuykunata.